Бұл сізге үйреншікті жайғына смартфон емес. Бұл Galaxy Note 20 Ultra. Қала мен телефонды алғаш болып біріктірген. Galaxy Note жұмыс пен ойын-сауықтың жаңа деңгей үшін нағыз өрнегі болды. Қазіргі шақ туралы заманауи көзқарас жаңа құрылғы талап етеді. Барлығыңыз PowerPoint-ті көріп тұрсыз ба? Сондықтан біз оны жасап шығардық. Бірлескен жұмыстың жаңа тәсілі үшін біз ұялы құрылғыға жаңа инновациялар енгіздік. Және бұл біз үшін үйреншікті жұмыс емес. Бұл сіздің алақаныңыздағы компьютер қуаттылығы. Ақылды, жылдам және тиімді электронды S-Pen қаламы сіздің компьютеріңіз жасамайтын жұмысты атқарады. Жауап беру жылдамдығы 3 есе ұлғайтылған. Ол шынайы қалам секілді жұмыс істейді. Бірақ ақылды, егер сіздің идеяларыңыз басқа жолға түсіп бара жатса, Note 20 миллиондаған шаблондарды пайдаланып, оларды дұрыс жолға қайтарады. Аудио жазбалар сізге аудионы жазбалармен синхрондауға мүмкіндік береді. Сіз жіберіп қалғанның барлығын қайта түсіру үшін S-Pen функцияларын Samsung Notes қосымшасымен және Microsoft интеграциясын қосып, Note 20 сіздің компьютеріңіз істемейтін жұмысты атқарады. Енді сіз PowerPoint жазбаларды оңай конверсиялап, олармен диванда отырып бөлісе аласыз. Жазбаларыңызды планшет немесе ноутбукте ашыңыз. Маңызды ақпаратты сақтау үшін тіпті OneNote және Outlook синхрондаңыз. Ал одан да Link to Windows-тың көмегімен өз қосымшаларыңызды ПК-да ашыңыз, файлдарды, телефондан ойындарды сыйлайды. Енді сіз не болса да, кіммен болса да ойнай аласыз. Кадр сыртында кәсіби деңгейдегі видео жазуымен жалғыз мобильді камера жасырынады. Масштабтау жылдамдығын өзгерте алатын және редакциялау процесін өткізетін функциялармен 8К ажыратымдылықта түсіріңіз. Және мұның барлығы сіздің смартфоныңызда. Аудио миктің көмегімен дыбыс безендіруін қадағалаңыз. Жалпы және фронталдың арасынан таңдаңыз. Немесе кристалды таза дыбыстар үшін микрофон ретінде Bluetooth режимін пайдаланыңыз. Содан кейін өз Note 20 Ultra басқаға туралаңыз да UWB технологиясын пайдаланып, өз жауһарымен бөлісіңіз. Samsung DeX сымсыз қосылумен сіз үлкен экранда көре аласыз, және бірден екі істі мүлтіксіз жасай аласыз. Бұл сіз үйренген жайғана мобильді технологиялар емес. Бұл қуатты өнімділік. Жиілігі 120 Гц, Note 20 Ultra дисплейі өте жатық. Оның арқасында көрсетілім 2 есе жайлы етеді. Сондай-ақ смартфонды пайдалану сағаттарын өте жылдам қуаттаудың арқасында аласыз. Толық қуаттауы түнге дейін жетеді. Ол сізде болған бірде-бір телефонға ұқсамайды. Шынына келгенде, ол олардың қарама-қарсысы. Ол максималды қуаттылықтың өзі. Жұмыс үшін, ойындар үшін қуаттылық. Бұл жаңа Galaxy Note 20 және Note 20 Ultra.